Zamuka unote. Imejificha ndani ya mwamba, mawiyani Yesu Kristo. Hakuna chochote kitanitisha, nakaa kwake ni salama. Nimepata amani tele katika huyo mwamba we. Hata dunia nimetulia kwake Yesu. Salam kwake Yesu. Kana kufa. Salam kwake Yesu. Salam kwa Yesu. Salama kwa Yesu. I want salam. 1, 2. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Rosa yangu ndishije ibintu bibiri. Ugumu musobanurire. Muzehe. Sobanurire. Yangu ndishije ibintu bibiri. Ikintu cyambere. Yangu ndishije indirimbo z'igiswahili. Iyo nshaka gutibuka muri network neza za ndirimbo igiswahili. Ikindi cya kabiri gikomeye. Yankundishije cyangwa yanyigishije gukorera Imana n'imbaraga zanje zo. Muzamukurikira indirimbo ziwe. Muzamuzikurikira. Niwe wa mbere. Zamindi pastor azavuga jewe na gatatu na kabiri mvuye mu kabiri ku cyumweru nimugoro sinzanja. Zantahana umunaniro kujya bikaza binanira. Kandi nkabyishimira cyane. Kubera ko Imana yarambwiye ngo muri izo byuya byawe niho nzogutungira. Bwana sifiwe. Hari ubuhamya ntaramuha nzomuhereza. Ubuhamya ntaramuha nzomuhereza. Bwira ndirimbo yiwe yindi igiswere vuga ngo tabu zangu zikisha. Iyo ndirimbo umunsi nyimenya yaje mu nzozi. Nari maze ngira ngo iminsi nk'ibiri ntarya. Narabuze ico kurya nta kindungira habe na kimwe. Ngo ndyame nishoro umuntu araza mu nzozi. Arambwira ngo naona mbingu zimefunguka na Yesu yu mkono wa kuume akinitazama kwa upole kwa macho yenye huruma. Kachukua kitambaa atanifuta machozi akisema pole mwanangu Yesu kanikumba. Tabu zangu zikisha nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo karibu upumzike. Naona mbingu zimefunguka na Yesu yu mkono wa kuume akinitazama kwa upole kwa macho yenye huruma. Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, ukwata niosha mwili wangu, nitapewa mwili
niyo ndirimbo yubahiriza igihugu ciwanje no mwacu. Yatosha walivyokuzome, yatosha walivyokupiga, yatosha walivyokutukana, karibu upumuzike. Tuge gusirimba siko bimeze, ako turasubira turirimbe ka sebene kama kundi indirimbo ziwe twozitaramiraho gutya. Sinzazimenya zose ngo zishire, ariko nzamenya akantu gatoya. Tuzoziririmba ejo na nagatanu na niposho na niyinga nuko akomana n'Imana ihindura mateka, abantu bagahindura amagambo, niyo yonyine yo kwiringirwa. Nizera kwidahemuka. Kuza hano jewe yongeye mwivuga butumwa zampamagara mama nkambwira ati mama ngiye mwivuga butumwa none nsengera. Ngiye kuza arambwira ngo singusengera, ndasengera Roza Muhanda. Nzojana Roza cyangwa se njane mama umwe muri bo bahure baramukanye babwirane habari za mbinguni, waongea habari za mbinguni. Mama nawe, mama no mukorari niwe wanyigishije. Mama ari mu bantu banditse irandirimbo ivuga ngo rangurura maze utangariza abafite intimba, bwira nabo bose bashaka kwiyahura, dufite Imana itabara abayo, iyo dufeze iratwumva we, dufite Imana. Imana yangiriye neza, nawe ikugire neza muri uyu mugoroba. Haleluya, haleluya. Mwizina rya Yesu Kristo. Ndio materaniro y'abana b'Imana imitima igomba kubohoka, mukakira ihumure rivuye mu ijuru. Amarira y'abahindutse ibitwenge, wari umaze iminsi ubabaye, Imana irakwibutse. Amarira y'abahindutse ibitwenge, wari umaze iminsi ubabaye, Imana irakwibutse. Witinya nshuti we, witinya, dore ndi kumwe nawe ibihe byose Mama, ubarikiwe sana, ubarikiwe kabisa, ubarikiwe kabisa. Ubu nubwo indirimbo twoyikora cyangwa ntituyikore, hari ikintu yansingirije kandi naragifashe. Amarira y'abahindutse ibitwenge, wari umaze iminsi ubabaye, Imana irakwibutse. Ayiwe, amarira y'abahindutse ibitwenge, wari umaze iminsi ubabaye, Imana irakwibutse. Passa dusirimbe, tuge gusirimba.
kuririmba Imana ihabwe icubahiro ko yampaye kwiramya no kwihimbaza. Ibi bintu mbamo nigeze kubizira igihe kire cyane. Nigeze kumara umwaka nicaye ntiga ndimo kuzira ikorari. Kandi zigeze kundokora igihe kimwe ngeze ku ishuri. Ta minerivare mfite, ta kaye, ta karamu, ta kintu na kimwe. Mfite Yesu gusa. Ngo turamye duhimbaza Imana. Ndiga imyaka 3 irashira. Tusirimbe katika shida kali. Katika shida kali. Wanichukua mimi na masumbuko yangu. Mungu mwenye Mungu mwenye kweli na kuamini sana maneno yako milele milele yataduwe maneno shida